Bebakno Ganamukti Porishod ni torof theke kha kaham tei hambai yapharo. Tabuk chini deso, chini rajyo corona virus belai kheno bariwi tongkha. Bebak lukurokno koinai sorkar je raida chongwi rikha corona virus ni bagwi bebakno manwi cholinani bagwi. Nangya sak nokni ta nokhordi, nogono tongdi, distance maintain khe tongdi, ebong jodi corona soi soino manjakha hwnkhe jara sak nainairok bai jogajog khaiwi kaham khe treatment khaidi, obono no bebakno tini koimung tongnai. Aboni logi corona no rwgwi tabuk kiri koro choli tongo, samung thik moto choli manya, kam kaj thik moto kwrwi, bebsa banijyo thik moto kwrwi, gari gura thik moto choliya, oboni bagwi borokni yago rang kwrwi. Aboni bagwi chwng sorkar thini koimung wngkha, khorok thwgwi 10 kg khaiwi protek jara income tax riya obo hai nukhungni bororokno mairung rinani bagwi 10 kg khaiwi khorok thwgwi, ar nukhung thwgwi 750 taka khaiwi rang rinani bagwi je khorang tisamani, je kok tisamani, obono charwi tisanani bagwi chini rajya sorkar tei kendra sorkar thini chini koimung tongnai, chini dabi tongnai. Aboni logi tini chini rajyo EADC chongmani rwgwi 3-4 mas romwi samung kwrwi, regani samung bihas khaiwi, tasara bibhinno doptorni samung kwrwi, oboni bagwi borok belai kheno biyal boboto kwlailai tongbaikha, jera obosthai kwlai tongbaikha. Oboni bagwi joto taratari sombhob regani samung soho bibhinno doptorni samung rwui samung khaiwi taratari khe payment rwnani bebosta khainani bagwi chwng Ganamukti Porishodni torof theke chini dabi tongnai, chini koimung tongnai, bebakno hambai, khulumkha.